Buenas tardes a todos, bienvenidos al canal. El día de hoy les voy a preparar unas tortitas de papa. Como siempre, los ingredientes los voy a dejar en la descripción del video. Y para empezar, vamos a cocer aproximadamente una libra de papa. A las papas les quité la cáscara y las voy a tener ahí hasta que estén cocidas. Pasado el tiempo, continuamos con la receta. Continuando con la receta, aquí ya pasaron aproximadamente 25 minutos. Entonces las papas ya están cocidas. Entonces voy a retirarlas del agua y dejar que se enfríen y continuamos con la receta. Continuando con la receta, mientras las papas se enfrían, puse a freír un poquito de tocino. Entonces, en un poquito de aceite. Entonces, ahorita ya lo tengo listo. Entonces, voy a dejar que se enfríe junto a las papas y continuamos con la receta. Continuando, ya tengo preparadas las papas. Las trabajé con la mano. Y ahora vamos a agregar los ingredientes. Aquí le agregué huevo, el tocino que freímos. Le vamos a agregar media taza de queso seco. Un cuarto de taza de fécula de maíz y especias que son una cucharita de consomé de pollo y una cucharita de consomé de res, media cucharita de pimienta, media cucharita de sal de ajo y media cucharita de sal de cebolla. Esto lo vamos a mezclar y vamos a empezar a, a preparar las tortitas. Aquí ya tenemos todo mezclado, entonces eh, vamos a preparar las tortitas y seguimos con el siguiente paso. Bueno, aquí ya están listas las tortitas. Me salieron 10. Eh, entonces ahora las vamos a llevar eh, aproximadamente unos de 20 minutos a media hora a la refrigeradora para que agarren consistencia y después pasamos a freírlas. Continuando con la receta, eh, ya pasaron aproximadamente 20 minutos, 25 minutos, y vamos a, a freír las tortitas. Entonces aquí estoy calentando el aceite, y cuando esté en su punto, empiezo a colocar las tortitas. Aquí ya las tengo listas y... Realmente tendré que hacerlo en, en dos tantos porque no me caben todas. Entonces aquí vamos a freírlas eh, aproximadamente unos 5 minutos de lado o hasta que veamos que, que aparezca una, una capa doradita en, en las tortitas. Entonces cuando pase el tiempo regreso. Bueno, eh, pasaron aproximadamente 7 minutos eh, De un lado Entonces ahorita les voy a Ya les acabo de dar vuelta Y en este caso sería aproximadamente 5 minutos Y para seguir con las Con las que me hacen falta Entonces cuando ya haya terminado El De De freír estas voy a colocar las otras Y seguimos con la receta Bueno Aquí ya están. ya están fritas las tortitas. Eh, más o menos fueron de 5 de a 7 minutos por lado. Si ven que necesitan aceite puede agregar, agregar un poco más. Todo lo freí a. a fuego medio. Entonces eh, yo estas delicias las voy a acompañar con un filete de, de cerdo encebollado. Entonces. Eh, Aquí termino la receta. Gracias por acompañarme. Que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias. Y si Él lo permite, les traeré nuevo contenido más adelante. Hasta luego.